Sa sa i. Hello? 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 Sa sa i. Myi dachyet, myi dachyet. Anhte ni ya ahkying ten gaw du wa sai, 30, minit 30 gaw grau na jau ai, rai timung, anhte nang gaw lawan ngut ai hte ma ni hka bai kasup lu na matu, dai hku bai lajang da ga ai, dai ni ma ni yawng hpe woi sa ya majaw chyeju dum ai, ma ni na, anhte ma ni grai ram ai hpe ngai mu mada ai, kanu ni Facebook ntsa gaw piano dum ai da, TikTok dan sai da, amyu myu mara ai rai majaw, anhte ma ni hpe mu, tinang na atsam ni hpe Karai Kasang hpe chye jaw yang, Karai Kasang gaw grau na shaman ai i, dai ni ma ngai ma ni hpe mungga de n-gun jaw hte maren, shanhte kaw nga ai grai mauhpa atsam ni grai mu ai. Dai hpe anhte ni ta hpaw n-gun jaw la ngut ai hpang she ndai shara kaw na bra na matu yawng hpe ma saw shaga mayu le, shawng nnan ndai hpawng hpe ap nawng na matu anhte a tsawra hkungga nga ai Sama Maran Seng Hkawn hpe Hkristu myit ningsang hta e saw shaga dat nngai law, akyu hpyi ap nawng ya na matu. Dai na na anhte ma ni atsam madun na, ten hpe lu la ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn let, rau sha hkyi hpyi let hpang wa ga. Sumsing lamu tutnawng gring nga Zawt htum ai Madu Karai Kasang Wa e, Wa chyeju hte e dai ni na hkying ten du hkra anhte hpe ngwipyaw hkam ja hte sak hkrung hkawm sa shangun ai chyeju dum ai law, dai ni anhte Dallas Forward Group yin hta nga nga ai anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Nawku Hpung masha ni, dai ni Madu hpe chyeju shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang kalang mi bai lu la ai, anhte hpe jaw da ya ai tsawra ai kashu kasha ma ni, dai ni Madu a chyeju san san hte machye machyang kunghpan wa nga ma ai re. Ndai hpe e, anhte ma ni a atsam madun ai lam hpe anhte galaw na rai nga ga ai law, ndai lam hpe hkyen lajang da ai ten hta, ma ni langai hpra mung, grau nna Madu a man hta e chyeju shakawn ai hkungga nawng chye ai myit masin hte, tinang kaw lu la sai chyeju atsam ni hpe e, chyeju shakawn let, kanu kawa ni hpe e htawng madun dan lu ai lam hpe lu la majaw, chyeju dum ai, shang lawm na ma ni langai hpra hpe Wa grau nna chyeju jaw atsam jaw let lam woi la ya rit, grau nna ma ni, ni hte ni kunghpan zet let nna grau nna rawt jat galu kaba wa na, Madu hpe e shakawn kungdawn lu ai ni, Madu a matu sak hkrung hkawm sa chye ni tai lu na matu matut na shaman ya rit. Ndai hpe woi awn lajang nga ai anhte a Sarama Jasan Lai hte rau, Sunday school sara sarama ni yawng hpe mung matut na Madu jai lang akyu shayawn ya na, Madu a sasana magam bungli hta grau grau na daw jau ap nawng lu ni tai lu mu ga, yawm mat ai n rai, grau na she Madu kaw na chyeju hkam la lu lam she byin tai lu ga, ngu na mung kyu hpyi ai law. Wa e, ndai ahkying ten nnan hpang e kaw na ngut kre ai ten hkra, Wa Karai Kasang anhte hte rau lawm ya na, apyaw angawn hte shangut la lu na chyeju jaw ya rit, ngu nna anhte hpe tsawra let bau sim kawp n-ga lam woi ya nga ai, hkye hkrang la sai dai Madu Yesu Hkristu mying sang hpe gang nna akyu ra hpyi ap nawng da ai, Zawt htum ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Grai chyeju kaba sai. Ya ahkying ten hta gaw anhte lama grai la taw sai i, ma ni a grai sawm ai ga hkrang ni hpe anhte mu lu na hku nga ai. Ya ahkying ten hta gaw shawng nnan preschool ma ni hku na Zet Sang Kumhpang ngu ai ndai mahkawn hte shanhte hku na ga hkrang shara mat na hku re, yawng ta hpaw dum let hkap tau la ga. Jahkring mi yam yaw, dau nan sen. Mai do. Asa. Grai chyeju kaba sai, tahpawk aging sha n-gun jaw ga. Bai na anhte gaw ndai jak nnan ni hte video hpe dem la taw re majaw, video dem ai ni n sap ai sha, dum hkum gaw dum ya na, dem ya rit, ndai kaw na jak kaja de dem taw re majaw, sap ai hpe anhte mu re majaw, kanu kawa ni chyeju de dung na she shawng gaw, tinang na ma na, ale re yang, dai gaw sa na sha dung na kayat ya rit. E, ya ndai ngai ga. Ya hkying ten hta gaw, anhte a ma langai rai nga ai Jeremiah Hto Zang hku na Bible verse de mahkawn hte Karai Kasang hpe shakawn mat na hku re, tahpawk dum na n-gun jaw ga, Jeremiah. Gawk shagawp laika daw kaba 23 daw kaji 13, ma kaji hpe n shawi nai hkum ma eu, wudang hta kayat timung, shi n si na we ai. Behold, behold, I stand at the door and knock, knock, knock. Behold, Grai ram ga ai, Jinghpaw ga mung grai pra na she mungga hte mung, anhte hpe i n yu na hti dan ai ma ndai kaw na anhte ni grai n-gun la hpa rai nga ga ai re. Ya matut na gaw, anhte a junior ma ni kaw na woi ngu ai ga hkrang hte bai shala mat na hku re, ta hpawk dum lai n-gun jawm la nga. Shama kai mahkawn. Mahkawn, mahkawn. Kai, so so, so so. kaja ai ga hkrang hte anhte hpe hkrang shala ai junior ma ni hpe kalang mi bai dap hpawk. Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Ya matut na bai, Show Me Your Ways ngu ai ndai, anhte na primary hpung jawng gawk kaw na ma ni, kalang mi bai Karai Kasang hte hkrang shala de shakawn mat na hkru le, shanhte hpe ma n-gun jaw na naw hkum malam rit, kanu kawa ni. Grai chyeju kaba sai, Karai Kasang grau nna jai lang let shaman ya u ga, sharin ya ai sarama ni hpe grau nna Karai Kasang shaman ya u ga. Matut na bai ya ahkying ten hta, chyeju jaw ai Karai ngu ai mahkawn hte, Lahpai Sai Nunu Mai hte, Lahtaw Mun Seng myit su ni hku na, Karai Kasang hpe shakawn mat na hkru le, shan lahkawng yan hpe byin ra ntsa da i saw shaga gat na ga law. Hello. Chyeju kaba sai, chyeju shakawn ai mahkawn hte chyeju shakawn mat ai, shayi sha lahkawng yin a ntsa hta mung Karai Kasang grau na jai lang de shaman ya u ga. Ndai zawn re pangkung ni hpe sa gali ya ai ma ni hpe mung grai chyeju dum ai. Chyeju hte naw n-gun jaw ya rit. Anhte matut na gaw, anhte a ndai solo hku na, anhte a kasha rai nga ai, kumhpang Jason Bring hku na, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na hku re. Okay. You came down from heaven to restore me. Forever save my life. Nobody loves me like you love me, Dad. I stand in all of your amazing ways. I worship you as long as I am breathing. God, you are faithful and true. Nobody loves me like you. Mountains, you're breaking down the weight of all my mountains. Even when it feels like I'm surrounded, you never leave my side. Oh, nobody loves me like you love me, Jesus. I stand in all of your amazing ways. I worship you as long as I am breathing. God, you are faithful and true. Nobody loves me like you. What a song to sing. Oh, what a song to sing. Oh, what a song to sing. Oh, what a song. Oh, what a song to sing. Oh, yes, I love you. Nobody loves me like you love me, Jesus. I stand in all of your amazing ways. I worship you as long as I am breathing. God, you are faithful and true. Nobody loves me like you. Me, Jesus. I stand in all of your amazing ways. I worship you as long as I am breathing. Nobody loves me like you. Nobody loves me like you. Hkying ten hta gaw, anhte a junior hte ramma ni kaw na, numsha ni ga hkrang hte Karai Kasang hpe hkrang shala shakawn mat na hku re, anhte da hpawk dawm let, shanhte hpe grai rai na n-gun jaw la ga. Grai chyeju kaba sai, grai chyeju kaba sai. Ga hkrang ni hpe shanhte hkrai shanhte shaman la let shang lawm ai, anhte a junior ma, youth ma ni hpe Karai Kasang grau nna shaman ya u ga. Matut na gaw anhte yu tai, yu ngwi hte, anhte Karai Kasang hpe chyeju shakawn mat na matu, bungshi hpe saw shaga ai, Zaibru Jang ngu ai mahkawn hte chyeju shakawn na hku re. Matut na bai anhte galaw sibling ni na, galaw hkanau ni na confidence ngu ai mahkawn hte kalang mi bai shakawn sa mat na hku re, anhte ta hpawk dum let hkap tau la ga. Hello. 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 I'm a warrior. I'm too afraid to lose. I feel unqualified, but you're calling me to. But Lord, your strength, I got no excuse. 'Cause broken people are exactly who you use. So keep me safe like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense. So I can face my giants with confidence. You took a shepherd boy and made him a king. So I'm gonna trust you and give you everything. I'll be a conqueror, 'cause you fought for me. I'll be a champion, claiming your victory. So keep faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense. So I can face my giants with confidence. I'm gonna sing and shout and shake the wall. Won't stop until I see them fall. Gonna stand up, step up when you call. Jesus, Jesus, I'm gonna sing and shout and shake the wall. Won't stop until I see them fall. Gonna stand up, step up when you call. Jesus, keep me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense. So I can face my giant with confidence. Give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense. So I can face my giants with confidence. I'll face my giants with confidence. Chyeju kaba sai, grai hkrak ai mahkawn de, Michael kachyi sha law mu, mahkawn ni lu let shakawn mat dai i, shan nau ni masum hpe Karai Kasang grau na shaman ya u ga, matut na Vicky hte David hku na duet i, anhte shanhte piano dum ai, duet solo ni hpe matut na chyeju shakawn mat na hku re, ta hpawk kalang mi bai n-gun jaw ya ga. Chyeju kaba ai, matut na David bai. Piano atsam hte bai shakawn mat na hku re. Tahpaw grai byin ai, anhte namma ni gaw piano lesson gaw mung grai byin ai. Grai chyeju kaba sai law, galaw, hkan nau ni yawng hpe Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Matut na anhte Garland kaw na num kasha ni, Garland Girl Group ngu ai, Phenomena ngu ai mahkawn hte, ka hkrang hte Karai Kasang hpe shakawn mat na hku re. Shanhte Garland ma numsha marai mali hpe Hkristu mying ningsang dai saw shaga dat nngai law. Grai chyeju kaba sai, grau grau, grau grau na Karai Kasang hpe hkrang shala let shakawn ai ni rai u ga, anhte na ma ni gaw grai byin ai, TikTok gaw grai shakawn ai rai majaw ya, ndai Karai Kasang na mahkawn hte shanhte ni mahkra hpe anhte ka na ahkying jaw ai ga re ai, ngu grai chyeju kaba sai. Matut na bai anhte hpe saxophone solo anhte grai nau ma n na ga le, anhte nawku hpung gaw, dai saxophone dum ai hte solo hku na anhte junior high class kaw na ma rai nga ai, Riri Rebecca Hkangda hku na, dai dum sumpyi hte shakawn ma na hku re, Riri hpe saw shaga dat nngai law. Rebecca, du wa sai, anhte ta hpawk hte Rebecca hpe. Kalang mi bai, ta hpawk dum ya nga, saxophone de Karai Kasang hpe shapawn ma na hku re. Kaba sai, grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Karai Kasang grau na shaman ya u ga, Riri hpe mung grau na lu dum ai ma rai u ga, matut na Karai Kasang jai lang ya u ga, matut na anhte hpe galoi mung yu ngwi mahku hku na daw jau nga ai, anhte a kasha rai nga ai, Maran Mun Ra hpe kalang mi bai anhte ta hpawk hte bai hkap dau la nga. God will prepare a way ngu ai mahkawn hte Karai Kasang hpe yu ngwi hte shakawn mat na hku re. Karai Kasang grau shaman ya u ga. Ya, anhte sinsa gaw pangkaw sut chun ai ni, azim re rai ma ni, ya grai chye lung wa sai i, ya, pinra ntsa gaw lung ai ma ni n jau mat sai i, Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Matut na anhte a kasha rai nga ai, John Seng Li hku na 10,000 Reason ngu ai mahkawn e solo shakawn mat na hku le, John Seng Li hpe pinra ntsa da e hkap shaga ga ai. La ya na yaw, dai ntsa kaw na mic, green mic re, no. Dai ntsa kaw green mic nga. Screen mi. Piano ma mic. Shanhte. His holy name. Tahpawk dum ya ga. Sing like never before. Oh, my soul, worship his holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me. Let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship his holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship his holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, and still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship his holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship your holy name. Lord, I will worship your holy name. Karai Kasang grau na shaman ya u ga, aba John Seng Li hpe grau na ma jai lang u ga, grai chyeju kaba sai. Anhte ni nau n na yang program gaw ngu pawn sai re, hpang gaw langai hkawng lam shang nga masai, chyeju hte naw n-gun jaw ya rit, ndai ngut hte hpang gaw anhte ma ni hka mai kasup ai, ma kaji ni rai nga ga ai. Yaw, ya ahkying ten hta gaw, anhte primary hpung jawng ma ni hku na, ka hkrang hte bai, ngai hkan na, nang n hkan tim ngai hkan na, ngu ai mahkawn hte i, anhte ni, kalang mi bai ka hkrang de hkang shara mat na hku re. Ready rai sai. Grai chyeju kaba sai, anhte hpe primary ni, dai ni na ga hkrang gaw mahkawn hkawn ai gaw, lawm malawng primary class kaw na rai nga ga, anhte kalang mi bai tau hpaw dum ga, sara sarama ni hte, kanu kawa ni hpe ma grai chyeju dum ai, Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Matut na anhte youth class kaw na, anhte a chief chi na kasha rai nga ai, Saw Saw, Htoi Dan Saw, hku na piano solo hte anhte hpe bai, kalang mi bai, atsam madun mat na hku re, ta hpaw hte bai n-gun jaw ya ga. Anhte ta hpuk dum le, anhte Saw Saw hpe mung n-gun jaw la ga law. Ta hpaw. Grai hkrak hkra, yanhte ndai kaja nan professional zawn sha anhte hpe dum dan ai Saw Saw hpe mung Karai Kasang grau na jai lang u ga. Mi yin na anhte junior ma ni, numsha ni hpe sharin ai loi mung Saw Saw ma grai karum ya ngu hpe mu mada ai. Grai karum ai jawng ma langai rai nga ga ai, Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Matut na, not the least, the last i, anhte Dun family kaw na, William Dun, Israel Dun ni hku na ma kalang mi bai shakawn mat na hku le, anhte ta hpawk hte n-gun jaw la ga. Israel Dun mahkawn hkawn na. You can stand on the stage, Israel. I'm being blinded by lights. So scary, guys. Do I? All my life I've been carried by grace. Don't ask me how, 'cause I can't explain. It's nothing short of a miracle I'm here. I've got some blessings that I don't deserve. I've got some scars, but that's how you learn. I hope I never get over. I think it over, but up. I think the know from above. I've got miracles on miracles. A It's not coincidence and it's not luck. I know it comes from above. I've got miracles on miracles, a million little miracles. I've got miracles on miracles. Count your miracles. One, two, three, four. I can't even count 'em all. Miracles on miracles, a million little miracles. I've got miracles on miracles. Count your miracles. One, two, three, four. I can't even count 'em all. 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 One, two, three, four. I can't even count 'em all. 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 One, two, three, four. I can't even count 'em all. Grai chyeju kaba sai. Karai Kasang na lamik kumla ngu gaw hti n dang ai da, I can't even count them all. Lamik kumla kahtap na langai hpa lamik kumla re ai. Grai chyeju kaba sai, dai ni gaw, Karai, ma ni a atsam madum ai, chyeju shakawn ai gaw, ndaram sha rai nga sai le, matut na hka kasup ai lam ni naw nga ai. Dai hpe ma n-gun jaw ya let sha, dai ning na Children Day hpe yawng hpe shakram dat nngai. Ya ndai hpawng hpe, anhte hpungdim kyu hpyi ya na matu, anhte hpungtau hkangda Tulum hpe Hkristu myit ningsang hta e saw shaga dat nngai law. Akyu hpyi hpungdim dap ga. Tsaw htum ai Karai Kasang wa chyeju dum ai, dai ni nang wa san da ya ai laban nhtoi ma ni a laban nawku hpe mung angwi pyaw let sha galaw la lung ngut ai hpang, ma ni langai hte langai Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai, tinang chye ai atsam marai mahkra hte Karai Kasang wa hpe shakawn kungdawn ai ma langai hkrai a ntsa hta grau grau na shaman chyeju hkam la lu mu ga. Karai Kasang wa shanhte ntsa hta e bau sin makawp maga ai matut na shaman ya rit. Du na ra ahkying ten ni mahkra hta mung Karai Kasang wa ra tsaw hku asak hkrung nna shaman chyeju len la lu ai ma langai hkrai byin tai u ga. Karai Kasang wa shanhte ntsa hta grau na shaman chyeju shaman ya rit, sharin ya nga ai sara sarama ni langai hkrai a ntsa hta mung Karai Kasang wa grau na shaman ya rit, shanhte hta ra nga ai shaman chyeju ni shapring sharup ya rit. Dai ni Karai Kasang wa lata hta akyu hpyi ap nawng ga yang, anhte hpe yubak mara na hkyem wai shaw la sai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hpe gang let akyu ara hpyi ap nawng ga ai tsaw htum ai Karai Kasang wa e. Amen. Grai chyeju kaba sai, kanu kawa ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, shadu kajawng ai kaw mung shang lawm ya ai, mari ai kaw mung n-gun jaw